Esaki semper ta bon. Bos di Boneiru, ta nos den nos programa di deporte di tur dia di siman, kuminsando for di djaluna te ku djabièrnè, kaminda nos ta duna bo informashonnan di deporte tantu lokal i tambe komo internashonal. Semper bai nos ta kuminsá ku esunnan lokal wak kiko tin riba e parti lokal. Di anan ki preparashonnan pa futbòl kuminsá, tin diferente aktividat di nos muchanan tambe pa parti di beisbòl, nos U diesinku nan ku ta hunga den torneo di Concacaf aya na Kòrsou tambe. I tambe nos ta bai tin invitado den nos programa awe, hendenan di Indebon. Nos ta bai kòmbersá ku nan aki ratunan over di henter e asuntu di vakansieplan ku back to school ku yen kos. Djis aki ratu bo ta tende nan mes ta splika tur kos ku ta sosodé i ku lo bai sosodé tambe pa ku nos muchanan aki na Boneiru. Saludo pa Feliciano tras di e. Para bisa ka portugues mi ta. Sea, Feliciano ta portugues. Ke pa bo bisa ke ta portugues? Si e portugues. Feliciano piloto ta tras di e konopinan. I un saludo pa Erika tambe trahando duro incansabel. Riba e partinan di deporte tambe na tur nos oyentesnan, televidentesnan ku ta gusta e programa di deporte aki. Tur dia klabá promé ku nan kome, nan tin ku gewoon ta kon yama e kuminda e kos ku bo ta kome promé ku bo kuminsá kome kuminda grandi mes? Appetizer, voorgerecht, amo para ke voorgerecht, na papiamentu? Apetitivo. Apetitivo. Gana di come. Si. Si, gana di come. Ok. Tur un saludo nan ta sinta trempan pa nan. Prome ku nan kuminsá kome nan ke wak ku tin notisia di deporte si òf no. Si nos no kuminsá ku notisia di deporte, telefòn ta kuminsá ringi den mesora. Òf nan no ta keda ku hamber. Shona, nos ta ranka sali den pura asina aki, pero e hendenan di beisbòl, federashon di beisbòl i tambe di sòftbòl di Boneiru, nan tin un tremendo ese fin di siman aki. Nan tin e kuerpo di Empire di Boneiru, esaki ta un FBSB huntu ku kuerpo di Empire di Boneiru ta presentá un sekshon mas di Let's Talk Empire. Giovanni Meulens lo ta presente for di Aruba i Sandley Martina for di Kòrsou pa asina sigui krea mas interes i enkurashá e grupo di Empire riba Boneiru. Esaki lo tuma lugá djasabra dia nuebe di ougùstùs entre seis or pa ocho or di anochi na Plaza Francisco Chico Gulo, Buraku di Yonchi. Esei ta keda den e bario di Antriol. E yama Parke Francisco Chico Gulo. Paki'e nan tin ku bisa Buraku di Yonchi? Esei a pasa pa historia kaba of no, Feliciano? Ok, shornan, si bo ta interesá pa sa e parti di Empire, bo por tuma kontakto ku hendenan di e Empirenan di Boneiru i tambe Federashon di Beisbòl i Sòftbòl di Boneiru. Nan lo duna bo sigur hopi informashon ku loke ta bai trata e tremendo Let's Talk Empire. Nan nos papia di Empire. Ta asina ta, no? Juist. Esaki ta djasabra awor nos tin e parti ei na Chico Gulu. Si bo ta interesá, tuma kontakto ku hende nan. Nos nos a pone number di telefòn aki riba nan. No, nan no a tuma, pero tur hende sa ta uno ta Parke Chico Gulu. Si bo no a inskribí òf si bo tin gana di bai, yega bo ta yega i nan ta abri porta pa bo drenta. Esei ta sigur di parti di e Federashon di Beisbòl di Boneiru i tambe di sòftbòl. E e para ketu rumannan, nos tin tambe algu grandi ku a sosodé tambe, nos keda riba e parti di beisbòl tambe. Nos tin un hóben tambe ku a logra, esaki ta di Bonaire Wolf Pack Baseball Foundation ta logra ku su di kuater atleta ku ta haña beka pa Merka. Nan ta bai studia na Merka, loke nan ta yama scholarship. Manera ya ta konosí kaba, Bonaire Wolfpack Baseball Foundation tabata instrumental den kresementu di e deporte di beisbòl aki na Boneiru, dunando muchanan e oportunidat di sera konosí ku e deporte i tambe praktiká e deporte. E federashon di beisbòl di Wolfpack ta para pa mas tantu mucha hasi e deporte di beisbòl i asina e trata na tene e muchanan mas tantu posibel riba e kaminda positivo i alabes duna nan e oportunidat na esnan ku sufisiente talento di por sea firma pa bira profeshonal òf tambe bira atleta studiante na kualke parti di mundu pero espesialmente na Merka. Kaminda e pelotero por bishitá su skol i alabes praktiká e deporte ku e ta stima na nivel mas altu, kual ta beisbòl. Esaki por hasi tambe ku despues e pelotero aki por sigui pa nivelnan mas altu òf despues ku su diploma den man bira un habitante ku su kapasidatnan pa kontribuí den komunidat bonoriano. Ku hopi orguyo e hendenan di Wolfpack kier a anunsiá ku e pelotero Mingel Tobon Di nos amigu Mauricio Tobon, yu di nos amigu Mauricio Tobon a bira e di kuater pelotero di e organisashon ku a logra haña beka pa bira atleta studiante na Harrison Chilchowee Baptist Academia na Seymour, Tennessee. Mingel lo biaha djabièrnè aki pa Merka pa asina e por establesé su mes i kuminsá ku su reto nobo eskolar pero tambe deportivo. Esei ta un pabien di nos parti di Bos di Boneiru, Deporte Bos di Boneiru, na henter famia Tobon, ku e logro aki tambe na e famia di Baseball, Wolfpack Baseball Foundation, tambe ku e logro aki i sperando ku nan lo tin mas mucha ku lo logra esaki den futuro. Nos tin tambe, nos pasa den futbòl rápidamente tambe, nos a tuma nota ku e mucha hòmber ku ta yu di Mauro, si, Mauro Sicilia, nan ta kore trùknan grandinan ei, su yu tambe ta na Merka den na Life University Soccer, nan ta den sekshon di training i prepará ayanan, despues nos lo bin ku mas detaye riba e parti ei tambe. Den futbòl nos muchanan di Boneiru i Djesinku aya na Kòrsou nan a gana nan di dos wega kaminda nan a gana ekipo di Bahamas ku skor di kuater pa unu segun mi Bahamas no Dominica nan a gana ayera i asina kaba number unu den nan grupo aya na Kòrsou pa loke ta trata i Djesinku nan ku ta partisipá den e torneo di Concacaf den grupo C aya na Kòrsou. Esei ta loke ta informashonnan ku nos tin pa bosnan. Nos tin mas informashon, pero nos tin invitado tambe. Nos tin ku kombersá ku nos invitadonan pasobra ta kos grandi ta bai sosodé den e dianan ku ta biniendo aki. Nos ban kuminsá, nos ta bai kombersá ku Nunu Rafaela di Indebon. Ata! Nunu Yosefia, hom para ketu Nunu. Si, tur bia mi ta bruha. Mi kustuma muchu ke Nunu. Saludo pa Nunu Rafaela. Un saludo pa Nunu. Pero awe ta Nunu Yosefia nos tin den nos programa. Nos ta ban kombersá ku Nunu riba aktividatnan ku Indebon tin pa pa loke ta trata e parti di Back to School Bash Rincon ku Back to School Bash Nicky Boko. Duna un felis atardi, bon bini den nos programa. Konta nos di e dos eventonan aki, Back to School Bash na Rincon i tambe esun na Nicky Boko. Bon, bon tardi, felis merdia. Di parti Indebon, semper nos gusta. Bo tende nan move i awor aki nos a bai pa di dos aña kaba nos a bai organisa un back to school. E ta un evento partí den tres seshon. Anto e back to school ta kuminsá djaluna otro siman. E ta kuminsá na Nikiboko, Sentro di Bario Nikiboko, di tres or djatardi pa seis or djatardi. E ta pa muchanan di edat di sero te ku diesdos aña. E muchanan ta nan mester bin ku nan mayor, ke men di hende grandi pa por wak nan i nos di Indebon tambe lo ta ei sigur pa supervisá tur mucha. Lo tin bònzer di awa, los tin nos tin weganan ku e muchanan por gana premio, ento e premionan lo ta premionan edukativo ku nan por bai skol kuné, hasi uso di dje na skol. Tin ko'i bebe, tin ko'i kome, tin DJ, e muchanan por pasa un atardi ameno dia diesun di augustus na Centro Bario Nikiboko. Nos a hasi e aña aki den e bario di Nikiboko pasobra añanan anterior nos a hasié na Tera Kòrá, awor ki nos a schuif bin Nikiboko, pero e keda pa e bisendario di e bario, por bin muchanan di Tera Kòrá, Ambuana, pero e ta e ta pa tur mucha di Boneiru. Si bo di Antriol ku bo ke bin Nikiboko, bo ta wèlkòm. Korekto. Anto ora ku nos kaba na Nikiboko djaluna, anto djarason ku ta diestres di ougùstus nos a bai Rincon na e kurá di e gymzaal na Rincon na e skol San Luis Beltran. Tambe ta mesun kos, tres or pa seis or. Tambe tin bònser di awa, tin spèlnan pa e muchanan gana premio, tin ku e kome, tin ku e bebe. Tambe di sero pa diesdos aña, mayornan ta wèlkòm ku e muchanan. Tin fakansi, ke men di awor nos ta back to school, paso despues back to school ta go to school. Go to school. Si, bo komo di? Si, bo ta bisa di sero pa. 12 aña. 12 aña, sero. Ke men mi baby tambe. Ay si bo bin bo bin keiru kuné no. Ah, bo ta ah komo pasa keiru pero e pe gana premio bo. Ah, ora ora e e tata lo tin hasi su spel p'e ora no. Oh, ok ok. Bon, manera bo ta bisa e ta tuma lugar na Nikiboko. Aha, djaluna. Djaluna ku ta dia diesun no? Si. Dia no djaluna ta dia diesun? Si, si, si. Djaluna ta dia diesun i. Bo ta sigur ku djaluna dia diesun? Sí. Ok, e ta kuminsá dia diesun. Anto e dia so e ta na Nikiboko? Sí, un dia na Nikiboko, un dia. Un dia so na Nikiboko, for di mainta te atardi? No, di tres or pa seis or. Di tres or pa seis or di atardi. Sí, sí. Anto e muchanan nan mester inskribí òf No. nan ta yega e dia ei Indebon ta take care di nan? Sí, yega nan ta yega, pasa paden, kuminsá hasi spèl, kuminsá bula den bòns di awanan. Have fun. E e i e premionan manera ku bo ta bisa, bo menshoná un par dje premionan. Klaro. Kiko nan? Nos nos tin pen, etui, gum, slijper, nos tin agenda, nos tin tas di skol. Ja. Nos tin kiko mas Makai? Kosnan di arte, kosnan di hopi, kosnan di deporte. No pa nan gana esaki ta. Nan a hasi un wega por ta tira bleki. Basha bleki nan bou. Anto nan mes ta kis kiko nan ke. Ora nan gana. Si. Asi. E ta manera di nos por papia di un style di feria asina aki? Si, un mini den e dos barionan. Anto e diesinku di augustus Na Social Café einan e bom a bin. E bom mes a bin. Nos a papia dje esei un bes aki. Si. Prome ke explota. Si, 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 si. Si. Anto kiko mas tin den e parti aki di e back back to school bash? Bash. E bash, kiko e bash ta para be? E ta para pa kon bisa. Ya, dus sorry, bijvoorbeeld den nos summer vacation, bo sa, bo tin, nos a tin nos vakantieplan di Indobon e siman ei. Di sore esaki nos ta kabele ku e bash, selebrashon. E ta eigenlijk, pasobra por ta bo tin algun muchanan ku no a logra bai vakansi afó. Di sore esun no ta kere a Boneiru, osea, e pero bo ta na bin vakansieplan òf nan mayornan por a tuma liber ta bai vakansieplan en nos soosnan. Di sore esaki ta mira un selebrashon pa nan tambe por disfrutá di Boneiru tòg wel i gana premio, hunga ku nan nan bisiñanan ku por ta nèt a bai afó bin bèk, dus nan amigunan, primo, primonan, dus. E ta completamente un evento pa Boneiru completo, pa tur muchanan. Ok, laat mi switch over bai kon a bai ku e ambiente di vakantie plan ku e tur e weganan di deporte ku in de bòn a hasi pa e muchanan durante e vakantie. Sí, vakantie plan a bai tremendo. E muchanan a enjoy vakantie plan, esaki ta nos di tres edishon, si mi ta kiboká, nos di tres edishon di vakantie plan. E muchanan a gosa hopi. Nan a have fun. Dus. Nos a bai nos a bai diferente parti ku nan. A tin paintball, un deporte, baile, músika, dus di todo un kada algu nan Nan por pasa hasi. nan mira n'e vèlt nan hopi bònser. Sí, si ta no será. No será si bo sa kabe ku bònser, ègt mucha nan have fun. Great. Nos ta papia di kuantu mucha partisipá den biaha den e vakansieplan di Indebon? Un shen piko ne, shen Shen, shen algu. ongeveer. Pero den dos edat, den dos tipo di edat. Pasobra tin edat chikitunan i lo tin edat grandinan, te ku 11 aña. Ok. Biniendo bek riba e bashnan ku ta bai tin e dos dianan akinan. Nos por maginá nos mes ku e mayornan tambe lo bai bini pa ta akinan. Lo ta bai tin mas lidernan ku ta bai tei e dia ei pa yuda e muchanan? Si. Lo bai tin e lidernan di Indebon mes, tur trahadónan di Indebon, tur e sportleidernan. I lo bai tin un par di vrijwillig ku ta semper nan ta ei pa yuda nos na nos aktividatnan. I naturalmente ta bai tin ku e chesk. Si, ku e kome, ku e bebe, si. Asina. I bai nos por bisa na final di e e bash aki e muchanan lo bai kas hopi kontentu. Ta bai tin Super. premio pa tur mucha. Super. Nan tin hasi nan best. Nan tin ku hasi nan best. Si. Ki men Anto. un tin premio pa esun ku no hasi su best. El a djis presenta. No, nos tin un sorpresa na final final nos tin un sorpresa pa e muchanan. Pero yu mucha no ta bai kas, man bashí. Man bashí. Nan taña algu pa nan bai. Si, klaro. Anto e e djaluna ku e djarason ku e den e e barionan, e Nikiboko ku ku Rincon, nan tin hasi segun algun algun spèl pa nan gana premio. Anto esun di dia diesinku Ku mi bisa bo prome ke bòm eksplotá, ei Makai tin hopi informashon di esei pasobra einan tin kos mas grandi bai sosodé. Ok, si Nuno bo tin mas informashon pa loke ta trata di parti di bash ku nos no a papia di dje, prome ku nos bai ke e kaminda e bòm ta eksplotá mes. No, mi a duna tur informashon, mi a fecha wou ke mi a invitá tur mucha di Boneiru, di Nikiboko, Tera Kara, Ambuana bin esun di Nikiboko, anto esun di Rincon, tur mucha di Rincon a welkom, paso nos a sali fi playa bai te Rincon organis'é pa nan. Ke men nan ta bon bini pa nan bin, nan sa kaba aña pasá nan a pasa dushi, e aña aki ta mesun kos atrobe. Ke men muchanan ya boso sa bisa mama ku papa, ku tanta, ku tio, ku wela, ku tur, si mama no por, Mester por tin un tanta, un tio cu por bay cu e muchanan na e dos, tanto na Nikiboko como na Rincon, ya asina e mucha por gana su pen, e por gana un skref, e por gana un gum, un itui, algo pa e cuminsa scol cu ne. Ora cu e cuminsa scol cu su premio cu el a gana, e ta sintié orguyoso y e ta bay presta tambe na scol, pasobra e ta bisa, In de bon a zorg pa mi yega scol bon prepara. Ta asina, Nuno? Sí, claro. Ok. E muchanan Welkom, bin yega nan tin yega, nos di Indebon a ha ricibi nan cu man abri. Ok, danki Nunu p'e parti di e parti di Back to School Bash, tanto na Playa como na Rincon, Nikiboko y tambe na Rincon. Y nos ta switch mesora, nos ta bay awor aki e bom te bula. Pero bula, esaki te bay bula nada nada negativo, tur cos ta positivo aki. Boom! Dia diesinku. Sí. Ki ta bai pasa? Dus un feliz tardi, un bon apetit tambe pa e oyentenan di Bon FM. Bon, Bo, Voz, bon, Voz de Boneiru. Voz de Boneiru, disculpa. Voz de Boneiru. Nos oreha ta será, bo entende no? Bo entende bo? Sí. Sí. Sí, dus ora e diesinku, diesinku di augustus, esei manera bo a bisa e bom ta bai rebentá na Boneiru akinan. Bom positivo. Bom positivo, positivo. Desore esei ta e serada di nos summer event completo completo na Back to School Bash Social Cafe. Na E social. ta hasi den dos parti. Mescos pa menciona caba pa hoy cu ta mira un mini feria. Ok. Desore ki te pasa di. Ki te pasa e prome parti? Si, Nos e cuminsa prome cu e parti di cuator. Mi ta urgi, mi ta pidi pueblo di Boneiru pa e muchanan t'ey fe cuator. Pa nan yega e nanan pa nan por haña mas chèns di debertí i gana nan ticketnan pa nan por bai na e prijs. Dus, manera ku un feria, un kermis, un arcade, dus ora bo ta bai hasi bo spèl, na e spèl ora bo gana bijvoorbeeld ring gooien, bo hasi bo bèst, bo ta haña algun punto, bo ta akumulá ticket. Ku tur e ticketnan ku bo a akumulá, e ora bo por bai na bo prijzenbus i einan bo por skohe Kiko bo ke haña? Bo por skohe den varios artíkulonan di skol, tasnan, todo ekipá, kompletamente ku skref, map, e tuinan ku nan skrèfrei hinka den dje, konan di arte, agenda, dus tur kos ekipá den dje. Bo paña kosnan muchanan ku gusta muzik, like earpods, speakersnan, muchanan ku gusta denksport, mensargni, kwartetten, dam, schaken, muchanan ku gusta arte, pinta ku fèrf, tambe tin artíkulonan di esnan tambe, muchanan ku gusta deporte, tambe tin, muchanan ku gusta djis spèltjesnan, tambe tin. Dus ora mas trempan bo bini, mas chèns bo tin pa gana akumulá mas tantu ticket i por bo por bai Bo prijs un booth y e nana bo paña ana mama mi ke esaki, ana tata mi ke esaki. Pasobra. Esnan ta sabí si. Sí, pasobra ku ara bon. Mas trempan bo bin, mas ticket bo ta akumulá, mas premio. Pasobra ku ara bon. Por si e mama por ta bisa mama no, bo sa kiko mi falta nel dos tres pida pen pa bai skol kuné. Bo sa mi ta mi ta bai mi ta gana mi mi ticketnan mi ta bai pero ku ara bon un pida pen. Bo sa, por ta mira un djes ticket, ba yega na un bo pida pen. Pero por ta bo di, e e no mama, mi falta agenda, mi falta schrift, mi falta tas, tur e cosa mi falta ainda. E e no, pero back to school bash tin mi pone gratis gratis mama. Bai mi ta bai mi back to school bash, tira mi balanan, tira mi shulbak, hunga mi mi nerf gun, mi rode bal, algun yen yen di spel, tira bleki, yen spel tin, di muchanan bini. Nan ta hunga, haña nan ticketnan, pero ora bon e ta asi, no tin mas ekipa. Epa, ok, ah, awor, ta net esei mi ta bai puntra, laga bisa mi a yega kuator. Yega ku mi yu, nos a drenta fe kuator mi a haña ticket. Na ki momento mi por kuminsá claim e ticketnan ei pa mi premionan? Bo por Mesora? kuminsá, no, bo por kuminsá ora bo tin dies ticket. E promé premionan ku bo por skohe for dje ta na balor di dies ticket. Eso ora ora bo tin djes ticket bo yu a hunga varios spel el a acumula su djes ticketnan fecha nan ora bo por cuminsa bay prijzen booth y bay scoge un prijs. Ora bo bay ora bo bay caminda e prijsnan ta por ta e tas bo bo ke gana e tas bo mester tin cuarenta ticket ta cuarenta punto mas o meno ke men di tur e spelnan ku bo hunga nan seka nan seka e lidernan ora bo ora bo gana bo a haña ticket por ta bo benta un voorbeeld bo benta djes bleki bo haña sinku ticket sinku ticket anto bo keda pasa na diferente spelnan al final mi tin ongeveer shen ticket mes ku mi a gana e e e dia ei e atardi ei. Ke me e nan e ta gratis ke me no tin ku paga yega bo tin yega Gratis. kuator kuminsá hunga spelnan pa bo haña bo ticket nan. Move move soda pa bo haña Move bo si si ticket si si si. Kla, kla. Asina. Sí. Oh, great. Anto, um, ok. Ora ke el a yega su kantidat di ticketnan ke kuminsá, mane mi, mi por komprendé e parti di e tas ta e parti ku ta mas kompleto. Sí, lo bai tin hopi hopi ku kos Sí, mas. ta bai Ta tin hopi, tas so tin. e tas ta Lo bai tin esun hopi ku mas. ku bo ta bai haña tur e Ingredientenan den dje ku bo mester pa bai skol. Sí. Anto esei ta mas o menos kuantu ticket bo mester p'e? No, así no keda tiki sorpresa así, no. No keda tiki Ay, surprise. ok, ok, ok. Mi bo duna tur e detayenan, no. P'e muchanan yega mas trempano. Yega nan tin ku yega, pasei. Yega nan tin ku yega. Ke men Pueblo di mayor. Boneiru, yega. Ke men mayornan, bo san sa kaba dia diesinku wak pa kuator dja, promé ku kuator dja tardi. Para. Cuatro porta ta habri. Porta ta habri cuatro ora bo ta para den rei fono pa ne ke porta habri bo ta core bay paden bay busca bo ticketnan pa bo haña miyon premionan mane e tas di skol y completo no e e para keto e ma e mayor no ta Gangalaya. Gangalaya no paso e tin cu corda riba e otro. Pero cuando bo e mucha tin haci su best si eh. Si si no e muchanan ta pone muchanan tin talento. You, Justin, Pedro, Juan ta coña ma haci bo best. Awor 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 E e e e nos tin tanto hende homber como e mucha homber como mucha Sí, muhe. tin premionan di mucha muhenan tambe. Apart, anto cu premio pa mucha hombernan apart. E E mucha muhe tambe por ta spelnan, haci sí. gusta un futbol, e tambe mag e bal di futbol. Ah, ok. Ah, no ta bay tin spel apart pa mucha muhe. No, no, So, dus tur e e spel spelnan ta tur ta un. General, Sí, ok, general. general. E ta te pa te cu edad di diesdos aña. Ke men durante di e vakantieplan cu tabata tin, anto cu esun di back to school bash, Tabata ta un bon oportunidat pa e muchanan traina e spèlnan. Sí. Su mayoria dje spèlnan ei tabata bin Nos ainda. nos a hunga algun di nan kaba den nos vakansieplan, dus ora bo sa, si nan lo paga tinu, si nan lo keda kòrda. I aña pasá tambe ta tin nos back to school bash. Sí, sí, Dus sí, ora sí. tin algun spèl ku a bin bèk, sowieso nos ta pone algun kos nobo Otro. tambe, pero Tin un tiki tin variashon. tin un algun variashon, tin algun kos di aña pasá ku nan por keda kòrda, like, ah no, ta ke tep ta ta atrobe di aña pasá komo mi tira e renchi aso, dus. Si nan lo keda Ok. ku ara nan lo nan lo sa e parti nan, nan lo sa e Bon. treki. Segun mi nos a papia di e prome parti, Sí. ticket, akumulá ticket, bai buska e premionan. Sí, Anto dus ora despues. e parti di Back to School Bash, di di premio e arcade, por bisa eigenlijk e feria, ta di kuator pa shetor. Despues di shetor bai ku e nuebor ta entertainment. E significa Entertainment. ku lo bai tin Bai e stage. Ta bai mucha tin. hobennan, lo bai tin nan show di nan entertainment. Dus ora bo tin, nos tin un e e tweelingnan, e yunan di di Fe Aruba, Kati ku Kavi, Kati ku Kavi ku ta bini Fe Aruba pa bin pone show na Social Café. Ah, desei Nos ta e tin main attraction? Sí, nos nos tin mas. Dus nos tin grupo di Indian ku tambe ta bini. Grupo di Indian? Tur nos a sa ki Indian ei. Esei ta Luis Moca. Luis Ah, Moca. ya, ya, ok. Luis Moca tin un un grupo. Grupo di Indian, asina e yama. Grupo di Indian. Bon, ya, Luis Moca, ora bo mira el e parse un Indian, berdad? Berdad, Sí, sí. A ver, e korekto. tin par di mucha ku ta toka, anto nan grupo yama Grupo di Indian. Grupo di Indian. Nos tin parti di baile tambe, sap ku ta bini. Nos tin DJ Marv, DJ Zanyo ku MC Ori. Dus ora e tabata full on pa nan diberti, baila. Ora nan kaba di have fun di nan ticketnan, bo sa nan por diberti, lat los, baila di di e entertainment show ku lo bai tin pa nan. Ta di shetor pa? Shetor pa nuebor. Shetor pa nuebor. Si. Kermen di nos kuminsá for di kuator te nuebor ta sinku ora di bon ambiente. Bon ambiente. In de bond ta pone pa e muchanan. Si, pasobra ku ora bon, esaki ta nos serada. Despensa aki kiko tin? Skol. Back to school. Juist, asina. Ok, di nos parti nos ta desea boso hopi éxito. Ta di Danki. kuantu bia boso ta hasiendo esaki kaba? Esaki di nos di dos edishon. Di dos edishon. Pasobra si Sí. mi ta kòrda esun di aña pasá Pasá. tambe tabata tremendo. Aña pasá ta Gion tabata tei? Sí. Sí, ta Gion tabata tei aña pasá. E aña aki ta e dos e I tin mas, i tin mas. Si nan wak e posternan, tin mas entertainment. Tin pintament di kara tambe. Mane, mane, aña pasá Gion tabata ta un sorpresa. Sí, se el a bin, el a bin E ku aña esunnan aki, di e Aruba. tin un sorpresa e aña aki? Of ya Bo tur me, kos? bo me a bisa sorpresa. Sorpresa. Ah, ok, no, paso si di Aruba nos tin dos mucha ta bini, ku tur esei nan, ya esei no ta sorpresa mas. No. Ke men tin Di un Boneiru, di Boneiru tambe tin. Sí, Nos sí, por di laga Boneiru Boneiru. afó. Boneiru tambe tin. Ta sorpresa tambe. No, nos a mira indiannan tambe bini. Eseinan no ta, awor, ke men di eseinan no ta e sorpresanan ku ta bai tin. No. Yega tin un yega. Yega tin ku. Bisa, no ta sorpresa man. No? Ke men di. No, pero mucha no skucha hoy. Awel mayoran, mama, papa, tio, tantanan, bisiñanan. Yega ke muchanan pasobra. Djaluna, nan Niki Boko. Yega, gratis gratis. Laga nan bin ku nan zwempaknan tambe, zwembroek, pa drenta den e e bònsonan di awa. Rincon, bario Rincon, kompletu. Yega tambe. Mesun kos, bo zwempak, bo zwembroek, si bo ke bin ku duikbril mes, bini pa bo bònsonan di awa, have fun, hasi un par di spelletjes pa bo gana bo algun artíkulonan. I bin kabele na Social Café Social Café dje si tin bòns di awa. No, No tin bonser. Ba na have fun de bonser nan caba. Dus awo ke ta bay hunga bo spel Yeah. pa bo gana bo premio Andy, nan. bo sa ku tin tin mucha a bay tur tres e actividadnan? Nan bay Sí, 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 Nikiboco, sí, bay sí. Rincon. Esei ta sigur pasobra caminda tin mucha no ta gusta di ta den e tipo di ambiente nena. Boneiru tin hopi, anto nan ta move di un lugar pa otro. Otro. Pa si nan no a logra gana aki nan, nan ta gana na e otro. Sí, claro. Asina. Sí. E ora den Social Café dia diesinku ta un tremendo show ta bai tin for di kuator te ku Nuebe. nuebe or di anochi ku sorpresa, ku premio, bo ta Ku gana músika, ku músika, tur kos na nivel di mucha. Di mucha. Sí, na mucha. Te ku diesdos aña. Te ku diesdos Si bo bin aña. ku bo primo di diesocho aña, e por dume, e por bin yuda bo. En zo take care, so sowieso mayornan mester ta presente. Nan Adulto por, e mester ta mayornan por presente. coach e yunan ora Sí, ta sí, sí. tira. Bijvoorbeeld, si bo tin un yu di tres aña, kuater aña, bo sa, su motorin ta cheche shen shen ainda. Sí. Bo por yuda e like, ah no, Bo mi bi- yu, tira aki banda nan, tira un tiki mas aki banda. Tira un Bo por tiki. Anto e yuda. mayor, e mayor tambe a disfruta di e Sí. e actividad di e anochi como famia, no? Sí. Como Sí. famia, el a bin ke mama, el a bin ke tata, el a bin ke ruman, Asina asina. un family day completo. Masha dushi mes. Sí, Pero aña pasado anto, tabata anto, un éxito completo. Sí, sí, anto sí. djaluna, bo sa caba. Trimpan, shetor, lanta pa bai skol. Lanta pa bai skol. E mucha flor ke gana su premio na eta Amo, gana bai e skol e bai. e de broma no. Sí. Amo, para ke tu? Mane tambe te sunka gana 50 ticket ei. Ah, atei. Un, tin un premio mayor. Sí, Sí. tin un premio mayor. Esei tambe ta un sorpresa. Yega tin ku yega Boneiru. Yega muchanan, yega. Yega bo tin yega Boneiru. Bai buska bo ticketnan for di kuator dja tardi. Bo ta buska bo premio, bo ta gana un premio mayor tambe tin, ku ta un sorpresa. Mi ta lo bai sigur pa mi mira ta kua ta e premio mayor. Awel kla ta, bo ta welkom. Si, asina ei. Kiko mas nos tin pa ku e tres aktividatnan? Esei nos tin pa back to school pa awor aki pa den temporada di augustus. Nos ta tin vakansieplan, nos tin hopi hopi aktividat mas. Despues nos nos ta kuminsá prepará pa weganan eskolar. Anto den luna di novèmber nos tin Karera di Sùit. Esei tambe nos a invitá pueblo, nos lo bai hasi propagandanan Karera di Sùit. Esei ta e Karera di Sùit ei ta sita pa nos hende grandi, tur hende. Tur hende, tur hende. Bo por kana, bo por kore, bo por kore baiskel. E ta bai pa premio, enjoy, fun. Nos tin algun premio i nos tin awor aki un un medaya ku bo a forma un pùzel ku e diferente aktividatnan ku Indebon a organisá, anto ku kada medayanan ku bo haña e bai forma e ora e pùzel. E pùzel. Anto esei ta nifiká bo ta haña un premio na final. Hopi chèns. Hopi chèns. Si. Oké, ami kuminsá bai train. Feliciano kuminsá kana riba Malecon. Un tiki mas. Si, kana un tiki mas riba Malecon. Asina, pasobra tin premio nos por kana gana tambe. Premio ta importante. Bon, nos ta na e parti final, boso ke bisa algu mas pa mi ta duna boso oportunidat pa invitá henter pueblo di Boneiru, e mama ku e tatanan ku nan yunan, bin ku e muchanan. Manera bisa kaba, pueblo di Boneiru, yega bo tin ku yega. Yega na Nikiboko, Rincon i Social Café. Mi ta invitá henter pueblo di Boneiru pa tur e muchanan bini i disfrutá. Esaki ta un anochi i atardi pa boso. Nunu. Sí, manera mi kolega bisa kaba, nos nos ta gewoon invitá tur mucha organisá pa Indebon, Gobièrnu di Boneiru. Tur kos ta por nada, spèl, algu di kome, di bebe, bin have fun. Importante sí, promé ku mi Caba ki importante, hopi importante, cu ariba e comportacion. Esey ta sigur. E comportacion na prome lugar. Comportacion, anto tur cos a bay bon bon, lidernan ta ey, cu respet, nos ta have fun y back to school bash. Nos ta bay school carga. E muchanan ta bay school. Ami ya m'a mira cu mi tin mester gasta cen awo pasobra muchanan tur ta bay gana nan premionan pa nan bay school. Shonan, nos ta n'e parti final. Danki nendenan di In The Bond, Nunu, Nunu. Josefia. Josefia. Anto y nos tin juffrouw. Gislaine Mackay. Gislaine con ta ke futbol? Futbol ta bon. Bo a tende cu bo ta den un competencia? Di futbol? Si. No bisa boso nada ainda? No, no, no. No bisa nada ainda. Ota cualke otro Mackay esey ta. No. E por ta sorpresa ta. No, no, no. Pero mi no tin sorpresa. Mi kere ke sa caba ke ta den tre. Boso con futbol ta? No. Cu ami ta con futbol? No. No. No, No, no como mi deporte. Antaba, no. No ta, bo ta haci un deporte si cuminsa? Mi ta haci rugby. Ah, juist. A te koe rugby, rugby, rugby. Mi ta mira bo sa na veld pa riba. Train bo sa ta sigui train pa riba? Si, si, si. Awor ku nos ta den nos zomerperiode. Dus ora zomerperiode kaba, nan ta kuminsá start bek. Anto tin tin kompetensia bia aki damo? Si, nos ta trahando riba un kompetensia awoki pa bini. Kon e kantidat di laat nos papia un tiki di esei ya nos tin un par di minuut A mi siempre laga boso. Si, danki no. Si, net bon, pasobra ta masha poko nos tin hendenan di rugby. Den kuminsamentu bo mira un par di ke mehor mi ta bishita vèlt i mira un grupo anto poko poko mi a keda mira e grupo ki krese. Kon ta bayendo ku e entusiasmo serka hendenan ku ta hasi rugby? Nan ta bayendo kara bon ainda e deporte ta bèst wèl nobo pa pueblo di Boneiru. Meneer, awe mes bo bo konfundí futbòl ku rugby. Dus ta komprendibel, ainda ta algu nobo pa Boneiru. Dus ora nos ta kresiendo ainda den e temporada, nos ta ainda den e parti di development di e deporte. Pero nos ta mirando bèst wel un kresementu kaba. Den nos tin dos weganan kaba kaminda nos ta invitá Kòrsou i ya tin algun grupo tambe di Aruba ku algun hòtdòg tambe di Sint Maarten, Isla Riba ku a bini i sera tim pa nos hunga un kampionato, un tornome, un tornoi. I nos a mira bèst wak kaba e verschil di nivou ku a krese fei nos promé wega pa e siguiente wega. Ya, jammer genoeg si nos a pèrdè pero e gap. A krese, a bira hopi mas tiki. Dus nos ta bini padilanti. Anto kon ta ku e hubentut pa ku e deporte aki? Si, dus esei tambe nos ta bin bringa ku ne tambe pa nos yinka e deporte tambe vanaf klein den e den e hubentut di Boneiru i pa nos develop e ora ei pa nan tambe por sigui hasi e deporte tambe. Manera bo bisa awor kaba Wolfpack a haña un un beka pa bai studia na Merka. Rugby tambe ta hopi popular tambe na Merka i tambe bo por haña haña scholarship i beka pa bai afó tambe. Mi mes toevallig, mi mes conoce un hungador cu mi ta hunga cu dje, di Barbados tambe. E ta bay te na Stanford, riba beca di rugby. Mi a tin un hungador tambe di Corsou cu mi ta hunga cu ne den team, e tambe bay te Inglatera, riba beca. Ki ki te dianan cu boso ta train? Awor cu nos ta train riba djabierne cu djadomingo. Djabièrnè ta na Stadion Rincon shetor i na e Leon Fres djadumingu tambe shetor. Ah great, boso a boso a amplia bai un tereno mas, prome boso a ta na e Leon Flores so. Si. Asina, awor pa tuma kontakto si tin un Si, pa tuma kontakto semper bai bo por haña nos riba Facebook, bo por haña nos tambe riba Instagram, Bonaire Rugby Federation, dus e Federashon di Boneiru di Rugby. I nan bo por haña nos, bo por message nos riba Facebook, riba Instagram i nos lo tuma kontakto. Ok, danki. Nos a guarda papia un ratu kòrtiku riba rugby. Mi ta bai trese bo un par di bia mas den programa ora ku ta rugby bolbe kuminsá. Training ta bai kuminsá. Ora training kuminsá bèk, ora nos saka e promo di kompetensia tambe, tambe nos lo pasa. Bon, danki. Danki pa ta huntu ku nos. Di nada, di nada. Felisa tardi. Felisa tardi. Asina nos a kombersá ku hendenan di Indbon, anto mi a probechá tambe papia un tiki di rugby tambe, pasobra masha poko bia bo ta haña hendenan, pasobra en bèrdat na Boneiru rugby ainda no ta un deporte ku nos ta familiarisá kuné. Nos tin un grupo basta grandi di hóben ku ta praktiká e deporte aki, manera bo mes ta tende, nan ta praktiká djabièrnè, nan ta praktiká djadumingu na playa i tambe na Rincon, ke men e deporte ta kresiendo i tin mas opshon. Pa nos hóbennan por hasi deporte, kualke disiplina di deporte na Boneiru. Asina ke nos ta yega na final tambe di nos programa, pero promé ke esei nos tin un par di minuut mas asina ke ku nos por kòmbersá, mi trese informashon aki dilanti. Siman riba ya nos a bin ta papia di e tremendo Liga Bala Bala. E ta programá pa kuminsá dia dieseis di ougùstùs. Ya pa algun inkonbinensia nos haña nos ku nos no ta bai kuminsá dia dieseis mas pa di e luna di ougùstùs i nos a skruif e pa luna di sèptèmber mirando ku diferente aktividat mas tambe ku ta bai tin den e luna aki pa loke ta trata futbòl tambe. Na momento ku nos tabata tin un kantidat di ekiponan ku ta nos a Premirá ku lo a partisipá den Liga Bala Bala. Na último momento nos tabata tin un ekipo ku nan motibunan ku no ta bai no ta partisipá mas. Nos ta komprondé e parti ei. Nan a tuma nan desishon. Na último ora nan a bisa nos ku nan lo no partisipá mas i esei a pone ku nos ta tin ku bai apdatá henter e skema di e weganan. Nos a tuma kontakto ku tur e otro ekiponan si ku ta bai partisipá i mirando Ku e otro ekipo no ta partisipá nos a tuma desishon ku nos ta wanta un ratu i nos ta ranka sali dia diestres di sèptèmber. Bo tende no Feliciano? Di ke men no trae niun kompromiso shonnan. Diestres, diasabra diestres di sèptèmber nos ta ranka sali ora ku tur hende kabi selebrá dia di Boneiru. Nos a kabi haña kampion di FFB pasobra e final e gran final ta tuma lugá dia djasabra dia 30 Di augustus nos a mira e skema di di e weganan di Kaya kuater kaba. Nos ta bin kuné mañan pa bosnan, kuminsando dia diestres di augustus aki e Kaya kuater ta kuminsá. Espektivanan ta grandi pa mira e resfuersonan for di Kòrsou pa wak kiko nan por hasi ku e ekipo di e mihó ekipo aktualmente na Boneiru. Difísil pa gana ku ta Real Rincon. I esei e gran final ta bai tuma lugá dia 30 di ougùstùs. Atora tur hende kabi selebrá Dia di Boneiru e siguiente siman, dia 13 di sèptèmber. E programa di deporte Mi 94 aki na Bos di Boneiru ta ranka sali ku Liga Bala Bala. Bo konosé e palabra ei? Bala bala. Bala bala. Bo ta kòrd'é? Sí, mi ta kòrd'é. Bo ta kòrda e ekspreshon ei? Kon palabra. Tawel nos ta bai kuné den un liga di futbòl awor aki den e bario di Terra Kòrá serka nos amigu. Pagan bum bum. Bo tambe, bo tambe tin un parti di den Tera Kora, no? Blakadim bum! Deporte, mi 94, budum bidim bum bum! Bala bala! Ke mei torneo ta dediká na nos kolega ku no ta huntu ku nos mas, Wote Emerenciana i tambe ku huntu ku Ryan Frans tambe ku a pasa ratunan alegre informando pueblo di Boneiru di loke ta trata deporte. Asina ke nos ta keda kinan, mañan mi ta bin ku mas informashon rondó di Liga Bala Bala pasobra e kos aki ta grandi i mi keda pendiente, tin kos grandi na kaminda. Den Liga Bala Bala nos tin un Kopa Wòti tambe, mañan nos ta bisa bo ken ku ken ta hunga pa Kopa Wòti di Senior den Liga Bala Bala. Te mañan ku Dios ke, shownan. Percy Group Boneiru situá riba Kaya Grandi, telefòn 717 8741 ta ofresé bo tur tipo di kopia Tambe si bo kier traha kualke avir, kualke potret riba avir òf adri, nan ta hasi esaki tambe pa bo. I si bo tin bo mapanan di kas, ora ketu nan ta vergroot bo mapanan di kas tambe i nan ta plastifiseert nan pa bo, nèt pa nan keda nèchi nèchi, bon kuidá pa e kontratistanan por wak bon kiko nan kon nan ta traha bo proyekto Pa bo, Obersi ta ofresé diferente kosnan ku abo mester. Pasa libremente serka nan i nan ta duna bo tur e, nan ta mustra bo tur e ofertanan òf tur e kosnan ku nan por ofresé bo pa loke ta trata na Obersi Group. Nan ta keda riba Kaya Grandi number 72, djis pegá ku nos aki nan ta keda. Bo tin tambe Rocargo Service. Bonaire, nos a compra de awe mainta nos a pasa den den e supermercado nan reki nan ta bashi pasobra nan di container ya paso hende nan no a busca nan via Rocargo Service bo ke pa bo carga nan bo comestibel bo con nan yega Boneiru bay via Rocargo Service nan ta trece tur locual cu bo ke trece for di exterior Boneiru anto nan ta trece direct Boneiru ke men prome cu Ora ku bo djis yama nan bisa nan tende mi tin un karga kiko mi tin ku hasi nan ta duna bo kiko bo tin ku hasi bo ta yena e papelnan tur kos ta na òrdu promé ku bo yega kas nan ta bisa bo bo container ta riba waf kier men di na Rocargo Services nan ta yuda bo pa bo karganan yega Boneiru rápido nan ta keda na Kaya Industria 12 numero di telefòn ta 717 6502 un saludo pa Robichi Cruz. Punta Blanco Chicken France Punta Blanco Chicken France tin tres galiña pa dies dòler. E kampaña aki no ta kaba nunka pasobra e galiñanan ta keda produsí, Feliciano. Nan ta keda produsí. Anto nan ta e fábrika di mas grandi di webu na Boneiru. Webu no por kaba na Boneiru ora ta trata di Punta Blanco Chicken Farm. Para ketu, sostené nos produktonan lokal, pasobra sosteniendo nos produktonan lokal, esei ta nifiká ku nos ekonomia tambe lo sigui floresé ku nos mes hendenan. Punta Blanco Chicken Farm, nan ta abrí for di dies or di mainta te ku 12 or, 2 or di atardi pa mitar di kuater, ke men sali bai buska bo galiñanan den e orarionan ei, segun ku bo ta bai pariba, bo ta tende kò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  dèk ta galiña ta buta webu, anto ora bo tende kòkòyòkò te gainan kumpra nan tambe, pasobra bo benta nan den weya, nan ta bira galiña galiña. Rei fireworkon, awor nos ta papia di bòm ta bula, bòm positivo ta bai bula. Ora bo tin mester di pone un aktividat di vürwèrk, yama Rei mesora. Rei su number di telefòn ta 785 9360. Bo por yam'é tambe na 795 03 70. Bo tin un evento di vürwèrk, show di vürwèrk ku bo ke buta, yama Rei na e numbernan ku mas bisa abi. Anto yam'é trempan kuenta shete siman delante òf yam'é awor aki mes. Ya bo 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 vuurwerk, bo evento di vuurwerk di december ta sigurá serka Rey. Rey ta e miyon tirador di vuurwerknan na Boneiru Show di Vuurwerk. Tuma kontakto kuné pasobra sigur bo show lo ta garantisá serka Rey Firework. Ora bo lora den kaya bo mira vuurwerk ta bai laira Puu! Shhh! Traka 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 traka! Aba raketo ruman, no spanta kere ku ta na Medio Oriente bo ta. Ta rey ta tira su show di vuurwerknan aki na Boneiro. Nos tin Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano i tambe Willy. Esakinan nan ta ofresé bo bintikuater ora di dia, shetor te for di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Servisio pa chupa beurput. I e nos a mira bandi te amo beach nan e shushi no den beurput den e wc nan ke men di yama hendenan di Flamingo Heavy Equipment tene beach nan limpi pa nos ta asina e turistanan ta sinti nan agradabel tambe na Boneiru. Bo por yama hendenan di Flamingo Heavy Equipment 786 25 55, 785 37 03. 700 6479 Yama nan. Nan tin servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, tur kos. Si bo tin tereno pa rosa, Feliciano, bo tene bo ta bai traha un proyekto nobo grandi asina aki, pero bo tin un kunuku masha grandi na e modi. Bo si ta por. Awel, yama bulldozer bai. Bo bai yama mesora. Mesora, Flamingo FAQ pa ta pasa rosa bo kunuku asi el e limpi limpi pa bo. Schoon schoon. Ifix Technology, Feliciano ta kana yora el a yega for di exterior ku su telefòn pantaya tur di skur. Mi di kuné bai na Ifix Technology na Hanchi Ambuana. Pegá ku e lugá, pero no den e lugá, pero pegá kuné sí na Hanchi Ambuana bo ta haña Sophie i Diego di Ifix Technology. Nan number di telefòn ta 786 33 33. Nan ta drecha bo telefòn, si bo tin iPad tambe nan ta drech'el e pa bo, nan tin diferente artíkulo pa telefòn, nan ta bende telefòn tambe, nan tin e mion telefòn koi karga telefòn, esei ta e kos ku hopi hende ta buska awe kada fiain bo waya pa mi karga bo telefòn, sho nan bai iFix Technology einan nan tin tur artíkulo pa loke ta trata telefòn, iPad, tur loke ku bo tin mester. iFix Technology, Mister Sweeper ta ofresé bo mashin di barikaya. Nan ta limpia sofa, nan ta nan ta limpia tapijt, stoel, laba kliko. E e un saludo pa Delanoy amo, Topo Jijo. E ta laba kliko nan laga nan keda limpi limpi la to wole masha dushi mes. Nan ta laba bo bentana di glasnan. Dia nan ki tin hopi stof awa ta kai, bo mes sa ki bentana ta keda shushi. Yama Mister Sweeper nan ta bin laba bo bentañanan pa bo mesora. Hasta e vèlt di bala nan nan ta onderhoud. Ora bo pasa mira e vèlt di bala e yerba nan lantá pará. Sí, ta mester sweep a pasa bari e kos ei no hasi el nèchi nèchi. El a keda men koko ta nobo nobo e ta tambe. Kon por laga ta mesora. Nan tin servisio di klapploeg tambe. Nan ta kap mata nan. Hopi bia hendenan bo sa e palinim nan ta krese den wayanan asina. Hendenan ku tin kurá di waya asina. Bo ta yama mester sweeper nan ta chap kap kap. Kap tene bo wayanan limpi limpi. Korektamente bo ta yama nan na number di telefòn 700 09 53 òf bo ta pasa na kaya Pos di Amor number 22 para ketu. Nan ta duna bo e servisio ku bo ta deseá. Anto nos ke informá bo ku Omira nan ta pending pa bin bèk pa asina bo haña bo kumindanan delusioso mèrdia. E dianan ki tin nan ta será. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis.